para la paella vamos a utilizar este tipo de cazuela. No es una paellera propiamente dicha, pero yo lo hago en esta que es así como bajita. Vamos a utilizar unos langostinos, pollo. Se suele hacer con trozos de pollo o de conejo. Nosotros en casa, como mejor se come, es así en trozos, o bien de pechuga o bien de muslo. Entonces hoy tenía pechuga, pues hoy toca con pechuga de pollo. Y luego de verdura le voy a echar guisantes, pimiento en rojo y verde, que tengo cortado en trocitos, medio tomate y un diente de ajo. Luego, el arroz, yo voy a utilizar esta taza, que es la medida que suelo utilizar normalmente cuando hago arroz. Y azafrán molido. También hay azafrán en rama, pero tengo el molido, que luego se disuelve en un poquito de agua y ya está. Que no hay azafrán, pues colorante alimentario. Es para darle el toquecito ese amarillo, un poquito de sabor también le da, pero si no colorante, y si no, pues sin colorante y queda blanco. Vale, entonces empezamos con el aceite caliente. Lo primero vamos a freír los langostinos. Para que dejen el saborcito en el aceite. Y así, le damos la vuelta. Los langostinos son opcionales, yo normalmente no le echo, pero bueno, solo me gustan a mí y hoy le voy a dar el capricho, así que hoy le echo langostinos. Vale, pues así, un poquito y los retiramos. Vale, y voy a retirar también. Entonces ahora en este aceite le baja el fuego, le tengo en el 7. Vamos a echar el pollo para que se vaya dorando. Pollo, conejo o lo que haya. En este caso nos gusta el pollo así troceado. Así que ahora echamos tomate con el ajo, medio tomate con un ajo, pimiento rojo y verde. Yo, para que se me conserve, porque ahora a veces compro un pimiento rojo grande o un pimiento verde grande, y para que no se estropee lo corto en trocitos y lo congelo en un bote de cristal, tengo congelado y así siempre tengo el pimiento. Y guisantes, pues también opcional, no te gustan los guisantes, pues no echas, y ya está. Así tenemos la verdura con el pollo, que se vaya sofriendo un poquito. Así. Esto ya huele. Huele riquísimo, ¿eh? Bueno, pues ahora ya vamos a incorporar el agua. A ver, yo suelo echar caldo, si tengo, caldo bien de, pues eso, en este caso si es de pollo, pues caldo de pollo o caldo de verduras, y que no tengo, pues agua. He hecho caldo, así.
Así, pues casi como 1 litro aproximadamente. Y ahora voy a subir un poco el fuego, lo tenía en el 7, lo voy a subir al 8. Y incorporo la sal. Ahora esto hay que dejarle pues entre 5 y 10 minutos para que esto hierva y con el caldo vaya cogiendo todos los sabores. A ver, lleva cociendo así 10 minutos. Voy a probar el punto de sal. Yo creo que está bien. Un pelín igual. Voy a echarle un pelincillo. Así. Vale. Ahora vamos a echar el arroz. En Valencia lo echan haciendo una diagonal, de arriba a abajo. Así. Y ahora se remueve por todo. Se incorpora el azafrán. Yo lo que he hecho ha sido el sobrecito, echarle en la taza y 2 cucharitas de agua, revolverlo. Entonces lo he revuelto y queda ya el azafrán disuelto en el agua. Ahora lo he hecho aquí. Coger un poquito de agua. Lo he hecho. Ya se nota que va cogiendo color. Se revuelve por todo y ahora la clave está en no mover más. El arroz hay que dejarle quieto. Esto ya está. Yo ahora le voy a tener 5 minutos, no, 4 minutos le voy a tener en el 7,5 y luego le bajaré al 6. Vale, pues han pasado 4 minutos al 7,5 y ahora le voy a bajar al 6 durante 14 minutos. Así, lo dejo en el 6, 14 minutos. Ponemos los langostinos para decorar y que se terminen de hacer en estos 14 minutos, así. Vale. Pues ya está, ahora no hay que tocar nada y dejarle así esos 14 minutos. Ya ves, ya han pasado el tiempo, solo queda 1 minuto. Ha estado en el 6 y ya está el arroz sequito, ya casi no tiene líquido. En cuanto sea el tiempo, ya lo dejaremos reposar antes de comer, por reposar unos 5 minutos o así, para que asiente bien y coja bien todos los sabores, y estaría listo para comer. Y ya no queda nada. Bueno, pues está pitando, ha terminado ya. Esto y ahora, ya ves, ya no queda nada líquido. Justo tengo yo el tiempo ya controlado con esa cantidad de agua y de arroz. Ahora ya retirar del fuego. Vamos a pasarlo aquí. Así. Y le voy a poner una tapa. Vale, ya ves qué pinta tiene. Vamos a ponerle la tapa. Y a dejarlo tapado así durante 5 o 10 minutos antes de comer. Oleguín.